Já, góðan daginn og velkomin í 7. ferð. Alveg sjá. Já, góðan daginn. Já, típisku Gunni með hljóðið náttúrulega. Jæja, fyrstum að laga hérna. Svo fari ekki alltaf bergmála yfir alla hérna. Við ætlum að hefja leikina bara á skák. Já, bara í sömu röð og borðin liggja. Það er Alexander Ólafur og Guðmundur. Já, við höfum kannski eftir að ætla að vera með stöðun í gær. Það er ágætt að hafa hana. Skulum hérna ná í hana. Þessi skák sem skiptir litlu máli, Guðmundur. Já, kannski ekki alveg búið, hann þarf að hreinsa rest til að eiga séns. Já, ég held að sé ótt að segja það. Og Alexander náttúrulega í botnbaráttunni en vill sanna sig. Já, þeir hafa báðir altså, já, Alexander og Símon, svona bjóst kannski við meiri frá þeim. Já, leiti. Menn voru bara eitthvað búin að spá því fyrir mótið að Alexander geti verið svona maður sem að geti skemmt mótið fyrir einhverjum af þeim líklegustuðum. Já. Hann getur telt mjög vel og náðu úrslitum á mótið sterkum aðstæðum. Já, ég nefndi þeim til gerð sko, þeir utan innbyrðis skák, Símons og Alexander. Já. Það eru bara með sikkvart jafntefli í 5 skákum. Og Alexander í betra æfingu heldur en Símon, þannig að hann átti kannski vona á einhverju. En já, kannski er hann á einhverju í dag. Sem Alexander, hann leikur alltaf F4, hann er svona prinsipskákmaður varðandi byrjanir. Minnir mig svolítið á hérna. Þú ætlum að uppfæra líka fyrir Já, pörun. rétt. Ég ætti að uppfæra pörun dagsins. Það minnir mig svolítið á hérna skákmanna minnikynslóð Magnús Örn Úlfarsson sem að teflir alltaf F4 og bara mainline og það nefnilega er ekkert svo vitlaust svona því að þegar menn tefla lítið eins og Magnús að hann kann alltaf þessar aðalínur og það er einhvern veginn það er aldrei svona úreltar. Alexander er mjög góður í teóríunni. Ég sá til dæmis núna á nýafstöðinu Reykjavíkurskákmóti þegar hann teldi á móti unga stórmeistaranum, Misra. Já. Þá teldu þeir einhvern rúlluskauta variant í Nædorf. Já. Alexander var mjög svona vel inn í því alls saman. Endaði jafntefli eftir harða baráttu. Alveg rétt, engin jafntefli Misra. Þar fékk hann svona stöðu sem hann þekkti vel. Það þekkti þetta bara báðir jafn vel einhvern veginn og var alveg bara stóð svo prýðilega þar. Já, líka hann vann stórmeistar út í Serbíu, bara telti þá skák mjög vel, þannig að ég svona átti vona mér alltaf frá Alexander. En þetta var alltaf hart mót, en ef menn finna sig ekki, þá hefur mér bara refsa. Já, þetta er alltaf miklu harðara dæmi. Þetta er ekkert Andorra, sko, miklu harðara dæmi, sko. Herru, við fáum hérna Petrov. D3 hjá hvítum. Já. Það er aðeins að Já, þetta er einhver leikur sko. Þetta er einhver fyrir eitthvað soft leikur svona. Já, það er svona Karlsson teldi að einhver skákum út í Caruana í einu þeirra. Já. Þetta er nú ekki Já, reyndi ýmislegt þar, hann náði ekkert að eiginlega komast í gegnum hennar blessaða Petrov. Nei. En ok, þetta er nú bara allt saman mjög traust og mjög líkt alltaf uppskiptabarinn í frakkanum, sérstaklega þegar P.V. kom hérna. En já, við vorum kannski aðeins að setja spurningamerki við byrjunarval Guðmundar ef hann ætlar að vinna þessu skák. Já. Við skulum ekki tefla eitthvað aktífara. Virðist alltaf að vinna skákina bara á einhverju rólegri stöðubaráttu. Já. En gefur sér einhvern veginn ekki mikið svona sveirum til þess að gera neitt svakalega sko með svartina.
finnst mér. Hérna er bara, já, mjög svona jöfn stað og hérna fer hann allt í einu að svona príla eitthvað fram á Drottningavík, reyna að búa til eitthvað svona andrým á Drottningavík eða eitthvað skonar ójafnvægi. Og Alexander grípur tækifæri hérna og leikur bara D5. Það var að spája á hann hvort einmitt að þetta væri ekki bara ágætt hugmynd, hann gæti kannski komið annar riddarinn á E3 til að valda D5-beðið og svo hoppa inn með hinn riddarinn á C6. Það sér alltaf engin sérstök vandamál í hvítu stöðunni, hann leikur hrókur að C H6. H6? Hvað er hann að spá með þessu? Já, maður sér ekki alveg þörfin á að stoppa upp í þennan reit, en samanskapi hvert er planið á svörstið, sko. Og ætlar Alexander jafnvel að, er Alexander að hugsa að leika C4? Er það hugmyndin með þess að hrókur C4? Man finnst það, sko, líklegt. Jú, er það ekki bara alltaf hugmynd? Haldið það, sko. Myndir þú vantar að þetta alltaf þeirra með Drottningu? Já, það ekki. Af því að hrókutur er bara ágætur svartur kannski leikið hér og reynda að fá þetta beð. En samt, það er það ekki. Nú eru tilbúinir að hoppa hérna. Ég veit. Já, ég glemdi þetta riddarinn Móni hérna. Þá er ég að taka með hrók. Það sýtir bara E8 fyrst. Nei, ég veit ekki, það er kannski eitthvað undirbúið C4. Það er óþarf að menninni fara svona eitthvað aftur á bak og svo kannski hægt að leika hér. Já. Æja, kannski einhver langtíma hugmynd þegar hann Já. Það er frekar rólegt svona yfirbragð í þessari skák. Já, kannski flestra augu á skákinni hérna á öðru borði. Milli Héðins og Hjörvars, mjög mikilvæg skák. Já, Hjörvar með hálfsvinnis forskot á Héðin fyrir skákina. Já. Þannig að maður getur svona ímyndað sér að Héðin myndi leggja meiri áherslu á að tefla til vinnings í skákinni til þess að skjótast upp fyrir Hjörvar. Já, Hjörvar með 4,5, Hannes og Héðin með 4 vinninga eins og við sjáum á töflunni. Já. Og líklegt að Íslandsmeistari var einn af þessum þremur, en svona smá séns hjá Vigni og Guðmundi ef þeir reynist að rest. Já. Og þá líklega bara að ná einvígi. Já. En myndirðu halda að fyrir skákina að Hjörvar væri sáttur með jafntefli þessari skák? Út frá svona stöðun í mótinu? Út frá stöðun í mótinu, já. Það lítur að ef þessi skák enda jafntefli og Hannes vinnur þá eru þeir jafnir. Já. Það er alls ekki durt að Hannes vinni, náttúrulega. Nei. Svart á Hilmi Frey. Ef það fer þannig, þá Hannes eftir hvítt á Þröst og svart á Braga. Já. Alls ekkert öruggt að hann vinni þær báðar. Og meðan það var Hjörvar frá Vigni með hvítu og Hilmi Frey líka með svörtu, þannig að þetta er svona... Já, þetta er alveg, það verður hörku spennandi. Heldur betur. Það maður svolítið spenntur að sjá byrjunarvalið í þessari skák vegna þess að menn hafa svona reynt í gegnum tíðina að koma hérna óvart í byrjunarvalinu. Hann er mjög góður í sínum byrjunum og fasthaldinn á sínu afbrigði. Hérna hefur hann alltaf verið að leika drottning C2. Já, hann hefur mest verið því að það er rétt, sko. Hefur gert það í tveimur skákum nú þegar í mótinu, eða ekki? Jú. Mótið Hannesi og... Já, sem var svona þá leikan D5 þá eiginlega. Það var svona hálfgerður Rakosinn. Hann spurning hvort hann hafi einmitt, ég veit ekki, bara valið það því að hann hafði þær upplýsingar fyrir úr mótinu að það er telta og hann vill vera svona vel undirbúinn. Hafa upplýsingarnir fyrir framan sig. En hérna fer hann í Rúbinsteinafbrigðið, 1-3. Já. Hér var hrókar. Og A3 strax. Já. Þetta er drepið og just upp í C4. Ég held að ég fari rétt með þegar ég segi að Jóhann Hjartarson heldur svolítið upp á þetta afbrigði fyrir hvítan. Fyrir hvítan? Já, það er að segja leika A3 áður en að
riddarinn á G1 Aha, þegar út á borðið. já, bakka aðeins og það er kannski ekki algengast leikurinn, nei, riddari F3 er langar algengstur. Já, gamla klassíska afbrigði riddari F3, þá C5 og þá stuttrókun eða A3 og Já. það verður svona mikil spenna í miðborðinu. Kannski þá A3. Getur alveg orðið svipað en kannski hvítur fær brennum sem Héðinn valdi kannski meiri möguleika með en riddara. Mögulega eitthvað sveigjanlegra. Ok. Svartur heila rest á miðborðið, riddari fyrir á E2 einmitt og E5. Þessi já. Ég er nú engin sérfræðingur í þessu en maður hefur séð dagbreyðið með drottningunni hér. Já, einmitt. Það er svona algengasti staður fyrir hana. Er ég eitthvað ruglað saman? Er þetta ekki kennt eitthvað við Karpov þegar drottningunni séu sig? Það er einhver öðru afbreyði. Karpov system var, já, í móti hangandi peðanum, það ekki C3 og D4 þegar svartur með drottningunni C7 og riddarinn á D7 og F6 og leikur B6 biskup. Já. Þessi Stendur Karpov, en ok, drottning C7 er algengast en hann leikir á drottning B6. Já, kannski eitthvað að reyna að trufla Héðinn með hennar biskup á B2. Já. Ýmsir leikir núna sem eru kannski ekki tilstaklega góðir fyrir hvítan eins og hrókur B1, biskup F5. Það er líklega svörtum í hag, myndi ég halda. Hvítur þyrfti þá örugglega bakka með biskupinn á D3 og... Já, og svartur vill kaupa hvíturriddarbiskup. Já, ég myndi að halda það, já. Fengið þá góð tök á hvíturriddarnum. Já. Kannski vera valdi hér var í einhverjum áhugjum hérna í stöðuna að Héðinn er með 1.29, hann er eiginlega ekkert búinn að hugsa neitt. Já, og var ekki fyrst hér sem hann hugsaði eitthvað, jú, drottning C2, það er fyrst svona leikurinn sem hann er ekki með þetta allt á hreinu. Kjölfarið kom biskop G4 og nú er búið að dragast aðeins saman, sjáum að hérna munar alveg hálftíma. Já, hér hugsaði 20 mínútur. Hér lengi leikur F3, biskop H5, drottning B3 eftir smá umhugsun líka, C7 og nú drottning A4. Og svona aðeins það með ágætis tímaforskot en það er svona aðeins búið að hefnast út. Já. Það er svolítið spes. Mjög spes, já. C2 B3 til A4. Það minnir kannski aðeins á gömlu útgáfana á skák, hérna Chaturanga, þá mátti drottningin bara fara eitt á skák. Já. En síðasti leikur drottning A4 þó hann virki sérstakur, allavega stoppar hann hugmynd svarta leika riddari A5. Það var náttúrulega bein stöðuleg hótun að leika riddari A5 og taka hennar biskup á honum. Já. Þannig að það skýrir drottning A4. En hvað drottningin er að gera annað á A4, hann er svona hulur aðgátt í uppnefningina. Já. Plan hjá svörtum allavega eðlilegast fyndist manni að virkja hrókana um uppborðið, hrók C8, D8, hrókur E8, eitthvað svoleiðis. Já, Héðinn hefur kannski verið að hugsa það bara drottning hér að hér, þá kannski er alltaf skotlínu hrókana. Eitthvað svoleiðis. En er ekki verið eðlilegt að hafa allavega eitt hrókin á E-línunni fyrir svartan núna? Jú, manni finnst það sko. Svo er spurning hvort að Hjörvar þurfi eitthvað að spá í hvort hvítur alltaf drepa á C5. Manni finnst það ljótur leikur samt sko, en samt svona þekkt í suma þessum stöðum að hvítur hirðið peð og ekki á því. Gerir það stundum í F3 afbrigðunum. Já. Ég veit ekki, þetta er dálítið erfið staða til að tefla því að það getur verið mjög mikil svona dýnamísk orka í hvítustöðunni ef að biskuparnir til dæmis vakna til lífsins. Eins og eftir uppskipti á D4, ef við tökum bara sem dæmi og svartur myndi drepa allt á D4 þá allt í einu biskuparnir á hvítum bara frábærir. Ég held einhvern veginn að svartur, án þess að ég þekki þetta neitt mjög rosa vel þá held ég að svartur þurfi að tefla svona svolítið á móti þessum biskup á B2. Þessi er í núna sko, það er hérna. Já. Það er bishop her sko. Já, einmitt. Og það er einmitt
mikið af svona stöðum með svona opnum viðbárið, til dæmis að við fáum í öll uppskiptir hérna. Ég ætla mikið að segja þetta sé unnið, en Grífa svona nánast af þeirri skoðun að svona stöðu sé bara unnar af Biskupsbarði sko. Það myndi halda tölvan gæfa þessu alveg eitthvað yfir +1. Já, það væri gaman kannski bara kveikja á því sko. Það er meira. Ok, hún er bara mjög hæg, hún er def 10. Já, hún gefur fína plús sko. Með margar línur það kannski. Já, kannski hæg. Já, hún gefur þessu góða plús, já, það er hárrétt. Þannig að þetta ætti Svartur alltaf forðast. Heitan endin. Þetta vita þeir báðir, þannig að... Já. En hvernig Svartur ætti að tefla þetta? Það er spurningin sko. Já. Ég er svona fyrir hönd Hjörvars pínu ágjur af tímanótkunnars, hann er... Sýnst hann hafa leikið hérna Hrúkur Atis 7-8. Og sér komin í 29 mínútur. 29 mínútur, já. Bara hérna... Full mikil tímanótkun. Uppfæra hérna. Það fá tíman, já. Já, þeir eru bara búin með 15 leiki. Það er eftir alveg. Já. Slatta leikjum, sko. En nú... Já, hérna detta eiginlega niður bara rétt rúma mínúta leik, sko. Sem er eiginlega ekki nógu gott í miðtafli, sko. En hugmyndin með þessum leik vantarlega uppskipti á D4 og Biskupinn á C4. Já, nú er allt í einu Biskupinn í skotlínu hérna þungumanna Svarts. Þannig að nú hótar hann að drepa kannski á D4. Já. Það gerir við hérna Biskup. Það getur við fara á D3 með góða ámóti vantarlega. Jú, alltaf ekki. En þá þurfum við að hafa svarað reiðum höndum við einhverjum uppskiptabóðum. Svo getur vel verið að einhverjum stöðum að við getum leikið F4. Ég veit ekki hvort það gangi núna, þetta er bara svona hugmynd. Já, það er þetta mjög skemmtileg hugmynd. Og þá eftirreipur þá kannski rittar G4 hopp inn í myndinni svona. Já, uppalega hugmyndi var að drepa hér. En kannski er eitthvað svona sterkara því að við hóttum hérna dráttur fyrir H2 og rittar þetta bara E3. Veit svo sem ekki alveg hvort það sé eitthvað endilega hættulegt að þetta reynda á E3. Nei, og reyndar er þetta þannig að ég segjum bara eitthvað svona sem dæmi að þá er hvítur bara með kyrfilega valda miðborðið ennþá. Já, einmitt. Svartur þarf að hafa auga með þessum Biskup að H5 líka svona. Já, þannig við höfum kannski ekki tagnast það mikið sko. Þetta er svona hugmynd sem að... Það er bara svona eitthvað taktísk hugmynd. Svo líka bara spurning hvernig svona leikur er af því að uppskiptin eru vantarlega Svartur ánægð með þau. Og hvítur myndi vantarlega vilja leika F4 en þá þarf hann að passa einmitt hvað er að gera þetta D4. Það er einhver taktík svona að vakna í þessu. Já, því við drepum allt og þá er komin allt í einu. Erum við komin með svona pressu á D-línuna. Já. Mögulega mætti til dæmis í svona stöðu kannski Svartur leika bara beint Hrúkur eftir 8. Já, hér. Að halda pressunni á D5, riddari drepur D5. Já. Gengur fyrir Svartan. Það er sem í stað. Þannig á E2 eftir. Já. Riddari C1 og getur drepið F1 þannig. Já. Já. Þetta er framhaldið í skákinu er svona spurningu hvort að hérna er að virkja miðborðið og biskupana sinna eða hvort að hérna er að hafa stjórn á þessu. Það er að reyna að hafa hann í mynd, þeir eru ekki á fremstu borðunum. En Guðmundur er komin hann í sjónlínu hjá okkur. Já, það stelur svolítið. Stelur senni. Hjörvar virkar afslappaður bara fylgjast með öðrum skákum meðan hérna hugsar. Já. Það er oft svona statement þegar þú átt svona lítinn tíma eða svona eftir að nálgast tímarhegg að vera, þú veist, að þú standir bara eitthvað á borðinu og átt eiginlega að sýna að það er eitthvað ágjör á stöðinu og eða tímanum, sko. Ég held að Hjörvar sé bara sáttur núna í stöðinu. Já, ég hugsa það. Einhvern veginn finnst mér eins og hann hafi meiri reynslu á þessum stöðum heldur en hér. Eins og vorum að tala hérna meiri reynslu. Já, mest er í öðru atriði, eins og þú segir, sko. Ég man ekki eftir, það getur vel verið að ég sé að fara með rafmáli, en ég man ekki eftir hérna tefla
þetta afbrigði mikið. Nei. Nei, maður spyrir sig líka einmitt eins og þetta fyrirlega staðsending. Já. En ef við sjá aðeins hérna Vignir og Símon. Þetta var Kóngsindaskvörn, byrjaði sem mennskuleikur og fór yfir í Kóngsindaskvörn með C5 og svo reyðilega komin í Benóni núna eftir að Svartfell bara D5. Ég veit að Símon hefur telt Benóni svolítið. Já, ég líka. Ég kom algjört ógeð á því en... Já. Já, með F6, já. Það ætlar að ná hérna einhvern tökum á F5. Það var nægt valda á þessum F-mrit. Og leikur hérna G5. Já. Nú fara Svartfjallabiskupinn, það spurning hvort að, hvort að það hafi verið eitthvað misjafna hérna hjá Vigni einhvers staðar. Já, það er biskupinn langast inni. Já. Því ég heldur viljum ekki fara í þessi kaup, sko. Hann leik svo riddari C4, það eru kaup. Og hér leik Símon F5. Og hér er orðin stöðuleg hótturinn svörtum bara að leika F4, biskup E5 og búðinu algjörlega lokuð og fritt spil. Já, fyrir svartana kóngsvæng. Akkurat. Þannig að þessuna líklega leik Vignir hérna F4. Biskup D4 skák og kongur F1. Það er nú ekki átt eins og þú vilt fara með Nei, þetta virkar. Er hann eitthvað að vanmeta Símon hérna í þessari skák? Virkar svolítið hætturægt hjá Vigni, sko. Hann er reyndar af Valdimar Hrók, það var kannski taktíska hugmyndir hjá honum. Já. En nú er kóngurinn hérna bara í einhverju skotlínu. Það þarf hann ekki að fá það. G4, þetta er nú heldur glannalegt hjá Vigni, veist manni. Já. Það er mjög hérna... Nú spurning hvort að Svarta getur farið bara að reyna að nýta sér stöðu kóngsins. Byrja því kannski að tengja hrókan eitthvað slikt og svo virðist vera svona leiðinda leikir að koma, setja á þetta og koma svo jafnvel ekki starfinn inn. Já, manni finnst svona gusta ansi mikið hvíta kónginn á mig. Svo getur við ekki H5 í einhverjum stöðum í kjölfarið og það virðist vera alveg stór hættulegt. Þetta mikið alveg á því hvað hérna... Bjössaleg tannmennska hjá Vigni, vá! Já. Getur rós en ekki í þessu tilviki? Nei, líklega ekki í þessu tilviki. Ég er að velta fyrir mér hvort að Vigni geti komist upp með að leika, segjum biskup D7. Hvort það geti leikið eins og riddari E2. Já, reyndar hún í F4 hérna, það er kannski eitthvað aðeins að... Þú veist að ef hann vinnur F4 og kemst hann á E6 þá var málið leyst. Já. En svartur á ýmsa leiki, B5, biskutur upp í B2, alls konar möguleikar. Já, mögulega biskup D7 ekki skarpasta leikurinn í stöðunni. Og líka jafnvel eftir biskup D7, riddari E2, þú veist. Já, biskup E3, riddari F4, gengur það? Má þá leika B5 eða hvað? Segja bara með sér valdið hérna. Já. Ef það er ekki. Gæti verið sko. Það er alltaf svolítið losarlegt hjá hvítinn. Já, dronningin á enga reit sem að valda áfram með riddarann. Já, biskup B3 hérna. Já, við höfum ekki drepa þannig að við þurftum að... Við getum ekki einu sinni leikið A5, þú veist, þá kemur biskup B5. Ef við náum engu leik núna, þá kemur bara dróningi H6 næst. Já. Og bara mát, sko. Já, það er mitt. Já, þetta er greinilega að hafa farið alvarlega óskeiðis hjá Vigni. Mér sýnist það.
Sáum Hilmir og Hannes eru í ykkur óttalegu harlífi hérna. Já. Þetta var spánski leikurinn. Hilmir drap á C6, uppskiptaafbrigði. Og í því þá reynir hvítur ofta að tefla bara upp á peðmeiri hluturinn á kóngsvæng. En í þessum afbrigðum þess að við erum með tvípeða þá viljum við helst reyna að ná að leika F4 einhvern tímann til að Já, koma þess af stað. En þetta er ekkert, við erum ekkert með sama meirihluta endilega sko, því að meiri sem þáttu að leika F4 og þurftu við að ná að leika F4, drepa á F5 og leika D4 til að fá eitthvað góða meirihluta. Já, Þetta verður svona öðruvísi stöður. Kóngurinn fyrir E2 og nú var hann að fara að sækja á G-línunni. Ég held að þetta, allavega þessi stöðu típa hafi verið töld dálítið oft áður. Ég man allavega eftir að það sé alveg örugglega oftar en einu sinni, líklega tvisvar, jafnvel þrisvar. Ólaf Kristjánsson, liðsfélagi minn, skákar að tefla svona skák á móti Robba. Já. Í Íslandsmóti skákfélagi eða Deildó, þáverandi. Alveg örugglega allar skákarnir reynda með ég tefli sko. Þetta er svolítið skrítið sko, það hvíti kóngurinn heldur eða hélt hann Óli svolítið upp á Fischer kannski eða? Já, ég held að. Hann náttúrulega tefli Kings Indian kóngsættisskóður. Ég er 4 skákmaður. Það var einhver afbrigði sem ég fannst að vera fleiri. Já. Það er einmitt var að vera að tilkynna heiðursmót fyrir Ólaf. Já. Til og stóramanni, núna seint að þessu ári. Já. Ég var ekki vonað öðru en að það er vel mætt af það. 2. september held ég alveg örugglega í Hóri á Akureyri. Mennist vel að það. Það er gaman að heyra Óla. Já. Ég ætla að mæta ef aðstæða leyfa, ég var ekki vonað öðru. Gaman að tefla Akureyri. Já. Gótt að tefla Akureyri. Þetta er svona... Já, ég teldi nú uppskiptaafbrigði í gamla dagarstundum á hvitt. Já. Varstu þá með það hugmynd að skipta upp á öllu og vinna persónutöfli? Já, það gekk nú alveg allnokkur skákum á einhverja svona ágæti svíðinga. Þetta virkar svona fælar kvittan, ekki? Jú, ég held að sé það nú. Eða allir leikir sko, B5 þá ertu að fara að leyfa rittar A5 og eitthvað svona að fara að pressa á þessu P. F4 þá lokar þau svolítið og biskupinn getur fara að pressa á E5 og svo höldu þessari pressu og getur kannski fara að leika H4 og það er eiginlega aldrei hótan að drepa hérna, þá drepið bara tilbaka og þetta er valda þótt að svarti fara eitthvað tvöfalda hérna. Já, hann er svona að gera svona, hann leikur G6 Já. og þá komum við með H4 hjá Hilmi fyrir inn í minni hluta árás. Já. Er eitthvað leikur fyrir svartan að leika C5? Nei, það þarf kannski alltaf að hafa riddara til að valda hérna. Já, það ekki. Það hefur kannski ekki tími í svona okkur eigin aðgerðir. Og þetta er náttúrulega vantanlega ekki góð viðskipti. Það er mikil stöðubaráttu framöndan. Já, en svona virkar skemmtilega á hvítan. Já, þetta sé kannski ekki mikið í að sjá hvað apparatinn segja þannig að galli. Gefa hvítum eitthvað svona smá blús. Já. Þröstur og Bragi. Já, það er þrípeð maður. Það sé það ekki oft. Nei, býttu nú við. Þetta var skoski leikurinn og óvenjulegu leikur hérna biskup B4 en hefur svo sem sést áður og hugmyndin er bara þrátt fyrir tempótappið þá segjum við að riddarinn kemst ekki að C3 gefur þessu svona eitthvað aðeins öðruvísi blæ heldur en venjulega og hérna er svona típisku Braga-leikur tefnilega dýnamískt tilbúin í fórna peði fyrir hérna biskup. Já, ég myndi aldrei drepa það til það. Nei.
Það er samt vona að margir spyrja mitt, þetta er peð og allt svoleiðis, en svartur leikur vantarlega bara Hrókur B8, Hrókur er komin að hálfa línu og kjölfarið verður Biskupur mjög aktífur og góður í skálinu. Einn annar óþægilegur leikur fyrir Hvítan er líka bara Biskup A6 strax í staðinn. Já, strax bara, já, hárrétt, það er örugglega bara miklu betur leikur. Stoppa Hrókurina og Valdar. Já, hefur svona Marshall yfirbragð yfir sér, Marshall afbrigð. Biskup að bara í opinni stöðu og... Já, þetta er leikurinn, klárlega. Svo erum við að hróka og byrjum strax að setja pressu á Hvítan sem að aftur vantar hérna reyti fyrir mennina. Já. Þannig að þetta, maður sá, þekkist þetta eitthvað? Þetta er nú test, 17 skákir og í þeim öllum þá leikur Hvítur Dorni G4. Það er meðal Valeri Jandemirov. Já, þekkir hann? Það er Rússi á svona teflir, svona skemmtilega afbrigði oft, sko. Já. Ég veit ekki hvort það tefla ennþá eða hvort það sé í þessi láti, sko. Jandemirov. Sjáum hann að leikja þresti Biskup Hásers, kemur auðvitað fyrir stuttarókunni á Braga. Já, festur svolítið hérna. Tekst ekki að googla hérna, hvað er hérna? Valeri Jandemirov. Hann lést 2017, 54 ára. Já. Ég man eftir að síðan hann fyrir mótum, sko, það var skemmtilega skákmaður. Já, stoppum hérna góngin svolítið. Þannig að það eru einhverja manöferingar hjá Braga, vinnur hérna smá tíma tilbaka með D5. Já. Dronningi fyrir á G3 og Biskup A6. Það svipa á aðan og stoppar hann Hvítan nýja stuttróka. Þannig að báðir enda á því að langróka hérna. Sem eru rökrit af þessu stöðunni, Hrókur Hall E1. C5 hjá Braga. Það svartur með svona einhverja dýnamiska sensa kannski á Drottningavík. Og ef við förum eftir fræðum Dorfmann þá er svartur með langtíma kannski verið stöð út af peðastöðn og þarf að tefla dýnamist. Já. Leikurinn veist C4. E6 á þresti. Já. Það er Hvítur sem er í dýnamikinni. Þetta er E5. Drottning B5 og hérna er bara C4. Já, hann dreif með peði. Ef hann dreif með riddara þá bara dreif á E6. Já. Hvítur er með mjög þægilegt tap. Jafnt á liði og með biskupparið. Hann drefur hér og leikur riddara A4. Hóta vissulega máti. Já. Og við sjáum að þetta er riddara aðeins óþægilegt hérna ef við drefum að við viljum helst ekki leika A3 en kannski er það bara skást í stöðunni, leika bara hér. Og því við getum náttúrulega ekki valda út af máti í borði. Og við getum ekki skotið inn í að drepa fyrst af því að það er ennþá máti í borði. Þetta er kongur B. Þannig að erum við ekki að leika hér. Spurning hvort það gengi að leika einhvern leik eins og kannski Drottning G4 er að velta fyrir mér. Hvað svona, já, hóttum við að Valdar þá bæði D1-reddin og hóttar E6 E4. Hóttum við mann á E7. En hóttar svartur kannski bara þráskaka móti. Já, taktist þá getur þetta Hóttar að skáka hér og hér að það heldur dílinni. Já. Sem ég held að svartur þessi sáttu við það því að ég held að Hvítur. Já, en getur Þröstur leikið eins og B3 í stöðunni, eða er það mikið? Til að halda paran inn á borðinu. Já, hann alltaf valdar hennan hérna, þannig að það er ekkert að lenda á A3 ennþá. Eigum við þá C4 hér til dæmis? Hún var að velta yfir mér einmitt. Hann má ekki drepa á A4 eins og sjáum þetta Biskup A3 mátt. Já, þetta virkar sniðugt. Það er skemmtilega mát hérna. Þá virkar þessi B3 leikur hálf tilgangslaus ef við þurfum að leika sem B4 eða eitthvað hálf skrítið. Já, þá getur svartur væntanlega farið að gera alls konar. Jafnvel drepið á C3 og B4.
en maður finnst líklegast að leikur eins og A5 sé það bara. Já, þetta getur ekki verið gott. Það getur ekki verið gott að hvíta. Nú er það hvíti kóngurinn sem í vandræðum. Ég sé að Þröstur búinn að leika leik sem við vorum ekki með. Hér stöðunni, finnur við? Hann drap A4. Já. Svo bara fá þetta fært. Einu sem vantar hérna á Lítjes, það er að einhvern takk til að refresha alveg borðið sko. Það er einu sem á chess.com að gera betur. Já. Það er ekki F3 já, og hóta máti. Já. Þeir skiptast á hóta máti. Ok, en segjum bara svarta leiki drókning kongur B8. Hverju eru bættari með? Já. Jú, við völdum D núna. Já. Þá getum við leikið kongur B1 og höldum peðastöðunni góðri. Þá hvítur, stendur hvítur mun betur. Já, eitthvað betur, mun betur en kannski. Já, hann er alltaf peð undir í augnablikinu en líklega vinnur hann eitthvað að peðanum tilbaka. Já, sko, kannski ekki. Kagla sem við sjáum að svartar með 4 peða sem að frekar erfitt að fullt gróft. Þannig að hér kemur áttur að kongur B1 og hvítur. Svo hvað bara þetta segir. Það er ekki komið langt en hún setur þetta bara í jafnvægi sko. Já. Það hvítur hefur bætur fyrir peði, það er Já. að segja það. En Kannski er þetta, já, aðal vandamál það svolítið er þetta að komast á stað með einhverjar hugmyndir og þó við getum bara alltaf, kongur B1 getum alltaf henda þessu bisku tilbaka og fara svo að reyna að pressa eitthvað með þungumönnunum. Bragi er búinn að leika sýndir mér á myndina af þeim. Við erum bara eftir að fá leikinn á borðið hjá okkur. Já, vantanlega kongur B8. Jájá. Spurning hvort að Þröstur er eitthvað betra en kongur B1 en ég held samt eins og vorum að tala um hann hrókur drifur E6, það er bara sama, hann drifur A2 og... Já. Þröstur gefur sér tími í það. Já. Sjá aðeins hvað er gæst hérna hjá hérna Hjörvari, það er náttúrulega eiginlega aðalskákinn okkar, það er ekki eitthvað mikið að leikjum. Hrókur A7 hjá honum hérna. Það samt bara konar 11 mínútur. Já. Þannig að það hefur verið 12 mínútur að skoða þröskákinn, jú, það er kannski stemmir alveg. Hjörvar var að leika, hann myndi giska á hann að leikið drókning B6. Jöp, nei, þetta er Þetta A5. A5, já. Það er aðeinslega leikur. Mikið spenna á seríunni og... Hvert verður þessi biskup? Já. Áður voru að velta fyrir okkur biskup D til E4 hugmyndum. Svo spurning hvort að... Svo spurning hversu kannski er það ekkert slemt sko, getur vel verið að sé eitthvað svona það getur verið hásu hugmyndir. Já, ég með drókning C2, já. Einmitt. Getur verið eitthvað svona sko. Já. Svarti getur reyndar í einhverjum tilvikum fórna því, ég veit ekki, þetta er örugglega glannalegt en ef við náum einhvers konar svona valda hvítareitum Einmitt. þá er þetta svona justifiable en ég held að geta sér bara peð yfir. Þannig að
Líklega þetta ekkert meira en krútlega leikur F4 sko. Hinu myndinni síðan að fara með biskupinn á A2. Þá er ég ekkert endilega viss að þessi svarti með að loka selurinn með að leika C4 þegar hvítur tekur sér þá bara tíma vantarlega að losa mennina. Er það ekki? Jú, það var þetta orðið hrókur ykkur kannski hinga bara á... Biskupandi fara þá á B1 og C1 og svo leikur hann E4 einhver tíma. Já. Svarti þurfi ekki að halda spennunum svolítið í stöðunni, allavega í augnablikinu. En kannski bara tefla-teflegur, hrókur FT8 og eitthvað svona. Eða hrókur E8. Já, E8, hóttum ykkur. Já. En kannski, sko, það hlýtur að vera spurningin hvort að Kíði ná að leika E4 á einhverjum tímapunkti. Já. Taktískt gengur það ekki alveg strax. Nei, það snýst svolítið um það að hann vil styrkja viðborðið og leika svo F4. Það er yfirleitt hugmyndir í þessum línum. En við sjáum til dæmis í þessari stöðu eftir, ef við ímyndum okkur að hvítur myndi leika E4 núna og svarti var að gæla við einhverja leiki eins og riddari drepur E4 og biskup drepur E2. Það var allavega biskupinn á A2. Já, kemur gagn hérna allir einu að getum ekki drepið hér, þetta hrókur bara F7 og svo yfir. Já, það er svona ýmsir núansar í þessu. Við erum að heyra að séu, veit ekki hvað sé meir en áðan, það séu einhverja sviftingar hérna hjá. Já. Það er kannski mest spennandi skáki núna. Við erum ekki með þá í mynd. Nei. Á félagana. Bara með á endanum þessar kamerur. Má sjá hvað var síðustu leikur. Tróni Hjafata, já. Við sáum þennan leik í F4, þá lék Símon leik sem að okkur datt í huga leik með þessu DSJ, hann leik F3. Okay. Fórnar svo hreinlega manni hérna, biskutur bara F5. Já. Getur bara F5, dróndur bara F5, kongur getur, kongur H8. ætlar að skáka hér. Ok. Hvað er að gerast í þessu? Já, það er gríðarlega góð spurning. Prófum bara hrókur F1 til að byrja með. Þá síðast með við, nei, við erum ekki alveg að tapa. Ég ætlaði að leika hann að hrókur G eins og kennst í fyrir. Það virkar næstu því. Það virkar næstu því. Við sjáum að hugmyndin væri það eftir hrókur G að drepa biskupinn á F3. Það kennst það fyrir og næra svo að valda með stórnheiminni. Þannig að eitthvað annað þurfum við í stöðinni. Og hvítur eru svolítið að hóta núna bara koma með mennina tilbaka hérna og bara hafa allt valda. Hvað þetta var eitthvað? Hrókur F1? Já, hrókur F1. Ok, hann hlýtur að skáka hér. Og þetta fórst. Veitu, hvar var hann með hrókin? Var hann með hrókin á E8? Já, hann getur kannski byrjað á einhverjum hrókur E7 eitthvað, heit það ekki. Eða hrókur E3, heit það ekki. Ég skjóð þar að gefa hann eitthvað tempo á hana. Já. Já, prófum eitthvað svona. Já, þá er alltaf hótan að skáka, þá er Róni hér. Já, þá getur til dæmis hvítur lent í vandræðum sem að hvítur leiki einhverjum leik sem lítur eðlilega út hrókur A til E1. Takk sem dæmi. Þá getum við mögulega verið að sjá einhver vandræð eftir hrókur G8. Já, getum við ekkert borið fyrir og svo bara fellur hérna. Já. Bótalaust, sko. Mætti jafnvel bara þess að gera þetta ennþá skemmtilega fyrir áhorfendur. Drottnir bara F3. Hrókur bara F3, hrókur bara E1. Eitthvað á F1. Úff. Og svo
Gamla góða X-ray? Já, gamla góða X-ray, það er ég. Bara því að þú varst að tala um þetta frá Já, þú ert með þetta. Við erum heitir í hérna X-ray taktíkunum. Já, mér sýnist Hrókur Eyþrúður þöndur leikur. Já, mér finnst vel að það. Heldur pressunni. Og líka af því að Biskup E4 sem er svona tvöföldu ára á drottninguna. Þá, nei, ok, ég sjá nú reyndar ekki. Held ekki að þetta drepi hér, það er ekki bóði. En kannski getur þú skákað með, í staðinn fyrir að leika Hrókur G8, kannski getur þú leikið bara drottning G4 og dreipið svo. Já, dreipið svo hérna. Já, úff. Og það er ekki að bera neitt fyrir. Geometriðinni þannig að. Og þá eru peðun yfir ennþá og ISO. Peði yfir með bætur? Yfir með bætur, sko. Trúið því, sko. Já, þetta getur verið erfitt. Fyrir vikni. Hann er ekki búinn að leika Hrókur F1 þar, það getur vel verið hann í einhverja betri leikir. Já, það getur verið að sé einhverja betri leikir hérna. En við sjáum bara, svo tökum út fleiri leiki, til dæmis drottning F1, þá tapar hann drottningunni. Já. Sem var alltaf lægi ef að, nema fyrir auðvitað það, þessi er onni í lokin. Einmitt. Og leikurinn svo Biskup E4 núna, bara til að segja eitthvað. Já. Það lítur þetta ekkert stikla vel út. Drottning F2 er möguleiki. Og kannski eitthvað betra. Já, mögulega eitthvað betra, en... Já, og líka bara svipa á hann, kannski drottning G4 og drepa svo E4. Geti... Já, við meginum drepa E4 hérna. Og svo skákina F3. Af því að Hrókur dreipur, eða rittarður, þá kemur drottning F3 á mát. Herðu, what? Þetta er alltaf mikið spil í þessu fyrir Símon. Já. Drottning F1. Nei, við vorum að skoða það. Já, við vorum að skoða það, já. Ok, rittar E4, það getur búið eitthvað fyrir. Aha. Take on me. Ok, má ég drepa þetta? Aha, ég skil. En það kannski gengur ekki upp. Sé ekkert framhald hér. Það er svona næstum því eitthvað glæsilegt. Já. Það er rittar E4, ég hugsa rittar E4 sé líka betur en rittar E1 því að ég bý líka til skjól fyrir D3-ritinu, ég þarf að koma drottningunni. Já. Mér sýnist að vera búinn að leika hvað rittar E4. Ok. Sjáum það. Já, hann komst að sömu niðurstöðu við að þetta væri besti varnarleikurinn. Já, menn hafa náttúrulega látið þau vísdómsorð flakka einhvern tímann að rittari valda kónginn mjög vel. Já, já. Rittarinn á G3 eða eitthvað, það var bara allt safe svona. Sem lokar svolítið búðinni. Já. Spennandi skák. Mjög. Já, ég veit ekki hvernig við erum að halda áfram sókninni núna. Og ef Vignir er að verðast í þessu þá þurfum við kannski að kynna Símon fyrir hugtakinu aldrei að fórna með unni. Já, mögulega. Ég hugsaði einmitt á hann þegar ég sá fórnuna að hann hefði farið sér kannski full geistan af stað. Já. Af því vorum að tala um Biskup D7 áðan og lýsti vel á svartastöðuna. Bara mjög vel, sko. Sérstaklega af því að hann gæti leikið hann í Biskup E3 og hann gæti ekki tekið F4. Það virðist það alltaf bara hanga saman og... Já. Já. Þetta er bara að vera fullkominn bjössaskák. Ég veit. Tefnir svo abaköttur, inn fyrir á gest og svo bara vinnur. Já, kannski heldur þetta. Já, mér langar ekkert að kveikja apparatum. Hafa þetta í mystery núna.
Ok, skoðum hérna hvað er að gerast. Þetta er mjög hægfara hérna hjá Vigni, nei hérna Hilmi og Hannesi. Já, Hannes búinn að leika F4. Hannes búinn að leika F4. Við sjáum kannski, já við sáum þessa stöðu hérna. Hefur við hrættur upp eins og G5. Mögulega. Það er hér og drepa. Já. Það eru þetta með hrók, hvað geti komið H5 og... Já. Ég hef bara tekið F5 og inn á G-línu. Já, líka það sko. Já, þetta er mjög svona leiðileg. Þannig að hann ákveður að loka þessu hérna. Og það fer að þarna tilbaka. Já. Getur alltaf verið hugmynd að leika B3 og virkja biskupinn. Já, virkja hann hér. Þeim megin. Það virðist alveg ekkert hrættur að Hannes ít honum hérna með A5. Hann náttúrulega vill hafa vald á D4 reitnum. Já, því að núna riddara D4 hefði unnið þetta aftur upp hér. Nú valdi hann það. Ég getur kannski að fara aftur inn á G5, það verður þetta C6, H5. Já, það virkar nú dálítið sniðugt plan. Já, svartur var náttúrulega leikinn. Já. Svo G5 binda riddarann á C6 og leika síðan H5 og búið til veikleika á G6. Eru á bindandi að leika H6? Það bindur náttúrulega riddarann á E7 en það er hægt að fara með... Svo er það kannski svona... Já, einmitt. Þetta getur náttúrulega haldið sko. Já. Og ég held að Hannes... Ég veit að heldur þá að finna hann leiðina sko. Líka í einhverju stöðum geti D4 verið leikað fyrir hvíta. Já. Kannski ekki endilega akkurat núna með kónginn á E2 en svona... Geti alveg verið í framtíðinni, einmitt. Grafa hans undan þessu og fara að vinna eitthvað á þessu peðum. Ok. Þetta kongur B8 þá lék þröstur eftir allt saman A3. Já. Hér eru kaup, biskup D6 og dróning 1-4. Það ætla þá einhver að peða veiðar, virðist vera. Ég myndi vilja að kveikta í þessu. Já, ég myndi alltaf að það verður betra. Það er heilbrigðari peðastöðu og alltaf verður þetta að sjá fyrir sér að hvítu geti tapað þessu. Einmitt. En hvernig vinnur þröstur? Já, það er eins og það. Ef við séum bara hrókur í 8 eða eitthvað til að valda peðin. En ég getur svona alltaf, þú veist, verið svo solid og samt pota eitthvað, bara hér getur við H4, það er eitthvað svona pot. Akkurat. Og það er einhvern veginn, við þurfum ekki að ágjöra neinu, finnst mér. Mjög gott kontról á stöðunum. Já, það er rétt. En við þurfum ekki að leggja um strax en bara alltaf, þú veist, það er allt valda, það er við svona F-línunni og... Rétt að það. Þannig að þröstur lítur að hafa eitthvað betra hér. Já. Ég fer svona að yfirgefa sviðið fljótlega. Það er sendur Óliður og Guðmundur og svona rólegasta skákinn hjá okkur. Leik hann að H6 og hann leik hann, ok, hann leik hróku C og svo hróku C til D. Það verður eitthvað óákveðin hana. Eða hættið eitthvað plan, ég veit það ekki. Dróning D4. Dróning C8. Já, kemur þá í veg fyrir rittarður H6 pælinguna hjá Alexander. Já, er dróningin á fönguð? Sýnist það. Sem maður segir. Það var svolítið lúmskur leikur, bara til að valda hennar reitt. Já. Hóta rittarunum og valda reitin leiðin. Já. Þetta var skemmtilegt. En er ekki tilvæg núna að fara bara með rittarinn á E3 og hóla hinum á D4 og C6? Ég veit það, við vorum að ræða það.
spurningu. Völdum þetta peð líka, þá hefur engar ágjörð eitthvað svona B4 bulli og þá spyrir maður sig bara hvað er þess að gera. Það getur nefnilega svolítið vandræðilegt fyrir Gumma ef riddarinn fer á E3 og drottningin fer yfir á B4 og hinn riddarinn kemur á D4 og... Ég meina, það er bara bein stöðlu hótun að leika drottning B4 næst. Að þú veist að valda hrókinu, þannig að það er bara B5 peðinu. Já. Svo kemur riddarinn á D4 og... Svo kemur hinn á D4 og C6. Veistlega fyrir hvítan, sko. Herri, ég ætla að yfirgefa sviðið. Þakka Birni fyrir veitta aðstoð hér við þessa yfirferð. Tæknimaður mótsins, staðið sem einstakri stakripiði. En nú reynir á varamenn, Björn, af því að nú förum við hlé eftir þessa ferð. Já. Og þá reynir á kennsluhæfileika Björns, af því ég þarf að ná að setja þetta upp á samt Kristjáni. Ég náði nú að pota upp hana Friðriksmótinu og Skáskólamóti. Þetta er góða kennslu frá Birni Íveri. Það lítur að rætast. Já, Alexander leikur á drottning D3 sýnist mér þess. Heldur alveg möguleikum opnum. Já, svona samt allt frekar rólegt. Við sjá hvort að Híðan og Hjörvar búin að gera eitthvað. Fá Gumma hann í sólinu reyndar. Þetta var hérna A4, það fór hrókur A til C8. Hrókur A C1. Riddari A5 hérna hjá Hjörvari. Hérna fór A2 og það kom C4. Ok, við vorum ekki alveg vissir hvort að það væri ráðlegt að loka þessari að loka miðborðinu þarna og loka skálinni, en já. Hrókur finnur 2 hjá honum Héðni. Það er spurning hvort að E4 gangi núna, af því að almennt séð þá vill svartur reyna að ná kannski valda á sem E4 ef hann getur, og komum F4 að hvítur byggju upp á endanum svona miðborð með E4, og kannski er hrókur F2 bara einmitt til þess að leika E4 og valda þennan, því að E4 strax það verður að drepa og drepi hér, sérstaklega því við erum búin að loka þessari skálinu, vorum með variant á hann þar sem það var slæmt fyrir svartan. Hér var á hvað, 15 mínútur 23 hjá keðjunni, það er nú svona aðeins að jafnast út. Byttu nú við, það er eitthvað, Vignir er búinn að vinna. Við sáum hana bakvið. Þetta er örugglega, ég vil ekki segja heppni sigur, en mig grunar að Símon hafa farið á gest hérna í alltaf því vinningsstöðu. Ég líka náttúrulega ekki að fatta. Já, ok, vildi vera svartur eitt honum.
Þannig að F3 kannski fyrir að missa þráðinn. Við stungum upp á biskup D7 sem virkar bara ansi fín. Þessi fórn hérna reyndist of mikið út af varnarleiknum riddari 1-4. Kannski hefði hvítur átt að skjóta inn í að skipta upp á einu para hrókum og fara með riddarann E2 en hann leik riddari E4 sem leit vel út og drap Símon. Hann hefur missað hérna eitthvað af því að við drepum vantarlega bara með biskup og við skoðum hrókur G8 kongur H1 áðan og þá gengur hrókur G1 ekki. Við skoðum það aðeins hér, hérna og eitthvað svona. Það einfallega drepið og borið fyrir á hvítareitarum og vörnin heldur. Þannig að Símon skáka á G4, kongur H1, hrókur F8. Drótning 1-2, já nú bara fjárhendanus. Þessi fórn var algjörlega misheppnuð og Vignir laga tablið og bara hrók yfir. Það var sekundari Símoni sem að tætti þessi skák vel og var búinn að byggja upp fína og hérna þokkalegustu svo. En gekk ekki. Þannig að já, kíkjum aftur á G1 og Hjörvar hvort að hann sé að jú, hann leikur 1-4, komið á borðið, bakkum hér 1-4, riddari Gunnar 3, biskup Gunnar 6. Já, spilum við þessa stöðu hérna, hann leikur 5-4, já. Þá já, ekki alveg þynga en svona alltaf því þynga að leika H5 fyrir svartan. Pota aðeins á þessu kongsvang. Já, kannski ekki þynga, það er kannski fullært. En þetta er mjög lók staða, en lokaða stöður henda riddurum. Þannig að maður spyrir sig hver er framtíð þessi biskups. Það verður að vera einhvers konar endurröðun á liðskipan með því að drótningi fara tilbaka A4 biskup A3 eitthvað slíkt. Svartur mun reyna að koma fyrir riddara D5. Getur það ekki strax út af F5, þess að það mér huga að umdi á hvort að H5 var ekki góða leikur til að reyna að leika H4. Ef við fengum að hvítur gerir ekki neitt hérna, bara leikur einhverjum svona linum leik, þá leikur svartur H4 og er komin allt í einu með alla stöðuna sko. Getum við farið bara, já, jafnvel drótning D7 bara stoppa F5 og svo riddari D5. Þá erum við komið með svona, já, stöðulegt hald, heldur betur.
Mér finnst H5 svona líta skemmtilega út. Það endur hlaða hér, já, rólegt en það hjá Oliver og Guðmundi. Herðu, hann leikur H5. Hjörvar með þetta. Það búið að breytast mikið núna stöðutýpan á borðinu. F5 hjá Héðni. Væntanlega hann 4 þá núna hjá Hjörvari. Stögga við þessu riddara. Og ef við förum í kaup, þá var það svörtum klárlega í hag, ef við drepi hér og drepi hér. Þannig að þessi riddari verður að hörfa. Og hann þarf líklega að fara á F1 núna, af því að ef hann fer á E2, þá verður við svolítið veiki fyrir riddari G4. Riddari F1 virkar þungað. Já, heldur betur að breytast þaðan. Og skemmtilega hvernig svona þessi P sem að heldur svona pressu, hvernig þau eru allt í einu komin í svona, já, hafa stjórn á stöðu andstæðingsins. Já. Hvernig tíminn er okkur? Ég þarf að taka mig svona örstutta pásu. Svo höldum áfram tíma ekki fram með þann. Söfnum smá orku.
Ættu vonandi að hafa næg orku fyrir tímarækki, lokasprettinn. Nú, það sem gerðist hérna eftir F5 að koma svolítið á óvart. Það kom H4 og það drepur hérna á G6 og við erum komið skemmtilega stöðu þar sem að það riddarparið gegn biskupparinu. Eins og menn eru kannski fljótur að sjá að þá staðan aðeins og lokuð fyrir þetta biskupar, þannig að það myndur að giska á að riddarinn hafa betur í stöðunni. Og hér, það liggja alls konar leikir í loftinu hér sko. Þetta getur verið mjög taktísk erfið staða fyrir héðinn. Ef þetta er bara G3, afsakið, þetta er komið svona. Ef þetta er bara G3 þá getur komið ýmis leiðindi. Þú getur jafnvel í einhverjum stöðum drepið með drottningu og skilið þannig eftir og leikir þetta G4 í kjölfarið. Sem virkar mjög hættulegt. Skjót inn í að drepa hér er líklega skelfilegt. Bara opna reflununa, svörtum í hag. Mér líst vel á þessu stöðu fyrir svartan. Það verður eitthvað klikkað í síðustu leikjum held ég hjá henni. Við rennum aðeins yfir himnaskálkina bara svona til að sjá hvað er í gangi. Og já, byrjum hérna á Alexander Guðmundur sem að ég hef nú lítið breyst svo sem. Svarti getur lítið gert. Alexander er svolítið að fara hringi. Guðmundur virðist vera svona, já, virðist álpart að vera eins og hún leiðist. En já, staðan kannski gefur ekki til mikið annars. Og spurning hvernig hvítur ætti að loksins að fara að reyna að henda þessu ryttar inn. Aðeins betra hvítan en spurning hversu mikið. Drottning B4. Jæja, það er svo manngangurinn. Spurning hvort að svarta þurfi núna að leika ryttar í E7 til að halda pressa á þessu peði með báða ryttarinn. Þannig að ég geti drepið á D5 þegar hvítur leikur ryttar í D4. Annars leikur hvítur vantarlega bara ryttar í D4. Já, þessi skákassi skiptir ekki miklu. Vignir vann sigur á Símon í æsispennandi skák, þar sem að Símon líklega stóð til vinnings en klúraði því, heldur betur. Þetta er magnað. Magnað. Það er þannig. Örstugt hérna að finna Hilmur og Hannes og þetta er náttúrulega skák sem skiptir máli. Mér sýnist nú bara að Hannes hafi töluvert bætt stöðuna. Hvað er búið að gerast hérna? Nú er spurning hvort að C4 sé komið inn í myndina. Akkur eru allir menn hvíts allir mjög rángstæðir. Hvað er í gangi hér? Sjáum hvað gerist. Við vorum hér. Kom H6 og Hannesi. Já, við vorum að spá hvort þetta voru bindandi leikur. En hann hefur ákveðið að það væri ekki og kemur kónginn. Já, það er svona nokkurn veginn eins og við kölluðum þetta. Rittari fer hérna á eitthvað ferðalag. H5. Nú þegar kóngurinn er kominn þá getur hann skipt varnarstöðu. Nú er hann búinn að fría rittarann sem fer á C6. Hann er sem bara góður í svona stöðum sko. Nú þarf hann að eyða hrók í það að valda þetta H-pef sem svartur er að fara að setja á hérna. Það er einfaldlega óhagfæri hjá hvítum og svartur er búinn að þetta er eiginlega svona hálfgerð alfa-zero tammerska hjá Hannesi. Hann er svo góður í svona stöðum, bara veit engin taktík og veit hvert mennin eiga að fara. Þú veist, hann veit að þurfti kónginn til að valda þetta, til að losa allt dótið, til að biskupi geta farið hér, setta peði, setta riddarinn sem besta ritt og svo núna tvöfalda hérna á D-línunni. Og mér sýnist þetta riddar B en það getur bara leikið C4 af því að D4 er onni
allan svarta leysaflan og ef C-fið gengur upp þá hvíta staðan einfallega af hrauni komin. Virkilega vel telt síðustu leikirina hjá Hannesi. Virkilega vel telt. Þrestur og Bragi, ég taldi nú að erum við ekki með þá hérna þar. Hérna eru þeir. Taldi nú að Þröstur stæði töluvert betur hérna bara út af betri peðastöðu. Þægilegar tafl öllu leyti. Mér sýnist hann hafa farið akkurat í planið sem ég stakk upp á hérna áðan. Biskup 1-3, G3 og H4. Þetta er svona staða sem Hvíti getur bara svona nostrað við sína stöðu viðbrigði og á þess að taka mikla áhættu. Aðal á vandamál fyrir Svartan hvað þessi maður er steingeldur. G4, drottning B7 og þá fellur hérna peðið á C4. Fer aftur á B5 og kannski, já, ég veit ekki hvort það skipta öllu máli þetta að hafa tapað þessu peði. Svarti vill ná kaupum til að geta leikið C4 sjálfur. Sem hann myndi gera núna nema Hvítur áhrókur D4 sem vinnur peðið, þannig að hann þarf að bíða með það. Fer tilbaka, býður kaupin og hann hafnar kaupanum. Þannig að Bragi telur að bestu möguleikunir felist í því að ná fram einhverjum kaupum. Geti leikið C4 núna fyrir Svart. Það er líklega hrókur D4 og svo strax drottning G4 í kjölfari. Á töpu öðru peði, getum ekki gert það. Þægileg staða hjá Þresti. Látum okkur aðeins sjá hérna með stöðuna. Þröstur með 3, það er langsótt eins og ég var eiginlega búinn að kalla að það er enginn að fara að vinna mótið með 6 vinninga. Sér lágmark 6,5 og það er eiginlega það sem að Vignir bindur mestar vonir við að að 6,5 dugi til. En já, ef ekki að fara yfir í hérna yfir í Héðinn og Hjörvar, það er mikilvægast að skákinu og skulum bara halda okkur við hana, en þeir eru báðir í svona smá tímbergi. Hann drap á F7 og leikur okkur F4, ætlar að halda þessu lokuð þannig, en getur verið H2, já hann leikur því, getur verið H2. Mér sýnist hreinlega að bara flestir af síðustu leikjum Héðins hafi verið skelfilegir. Eftir kongur H2 þá ekki verið þetta H5. Og Hvítur bara kortar í mát, sko. Þetta er H5. Það er dreifað til mér sérna. Það er með líklega bara dreifað með kóng, sko. Verður þetta G3 að koma. Hvað getur Hvítur gert? Reyndi að fara með hinhrókin á F4, ég veit það ekki. Það er spurning hvort svartrægi hérna þessi er eðlilegri, en spurning hvort hann eigi að fara G8 eða G6, þetta minnir mig á hérna til að halda þessu. Svo já, ég get bara skýrt af hverju get ég leggja F4-na, já. Svo ég takja nú smá út úr hérna. Þá er þetta netskák sem ég teldi sem að fór einhvern veginn svona drepi, stuttrókun, hérna, drepi,
C4, stuttrókun, drepi, biskudröpur H7, kóngudröpur H7, dróning C2, rittar E4, rittar G5 og hérna besti leikurinn, ekki kóngur G8, heldur kóngur G6 sem stórfurðulegur, en ef rittari E4 þá kemur rittari D4 dróning C5 rittari E2 skák kóngur H1 og dróning H2 og þá sjáum við að hverju kóngur G6 var betri kóngur G8 þá kemur kóngur H8 mát. Það minnir mig svolítið á þetta þema og hvort að ef þetta færi svona og kóngur F1 hvort að við eigum að fara hér halda þessu möguleika og þá hóttum við hér og fyrir ekki rittari hér af hverju þess mér ekki hér hérna þannig kemur hann. Er það eitthvað annað í bóði heldur en að leika bara hér? Ég sé það ekki. Rittari drepur, E-drepur og þá jafnvel drottningdrepur svo sem liggur ekkert á því við getum valda hennar rittari fyrst eða eitthvað slíkt sko en drottningdrepur A5 virðist bara vera mát einmitt út af þessu möguleika að geta skákað hér en sjáum hvað er í gangi er þetta komið svona? Það er svona fá leikina, mér finnst þetta bara vera komið nokkurlega svona Hjörvar eftir kóngur H1 leikrittari H5 Héðinn drapa F7 kóngur drepur F7 dróning B5 Þetta er mátinn okkur leikjum rittari G3 hann verður að drepa og þetta er bara annars þessi mát sem við vorum að skoða þetta er bara mát, hann getur gefið þeir eru kannski búnir þetta er komið svona ekki nema byrni ef að sé að stríða mér en til að gera fullkomnunda hérna ég getur líka hrókar H8 en þá getum við líka bara leikið dróning H2 tekið Anastasíu þema sem ég var að skoða sem er datt í hug hérna já, mér datt ekki hug beint Anastasíu þema en bara þema með kóngur G6 tengt þessu þema og hérna bara kemur nákvæmlega sama þema í lokin en eftir þetta getur það held ég nú bara hér gefist upp sko, þetta er bara mát dróning B5 einstaklega slagur leikur en það var svo sem ekkert mikið í boði Þetta er bara H2 og rittari E2 sem er komin hjá Hjörvari hérna erum við með hér erum við með víðaraskot hann gefur þetta bara þetta er mát og þetta eru stór úrslit tværum fyrir eftir og þá er Héðinn nánast dottinn úr baráttunni hann er 1,5 vinningi eftir Hjörvari og það er að treysta á mjög hagstæð úrslit þannig að nú er eiginlega komin upp ný staða og við skoðum svo, já við skulum aðeins leiða þessum myndum bara leifa hérna en ef við skoðum svo mótstöfluna rétt strax þá er þessi heppni sigur hjá Vigni hann heldur honum vinningi eftir Hjörvari og hann fær Hjörvar í næstu umferð þannig að nú er þetta bara skipturinn á þrjár það er Hjörvar, Hannes og Vigni sem að muni berast með titilinn og við getum hoppað henni í Hannes, hann er að tefla þetta eins og herfóringi nú er hann búin að pinna niður hennar rittara, hann fer ekki nýtt á hans að vera skipt upp eða tapast
Má sjá, hvað gerir þetta C4? Var ekki hægt að fá... Já, sjáu hvað þetta er skemmtilegt hjá Hannesi. Ég held það allavega. Hugmyndin hans ef riddjafli C3, þá leikar hann hrókur C4. Þetta völdu við og þá dreipar hann einfallega. Og endartafli vinst út af fjarlægum ferðsingja G5 og P-ið rennur upp. Þegar kóngurinn eltir það, þá kemur frændin hérna hinum megin. Þannig að áðan eftir þetta B, þá kom C4 í Hannesi, sjáum hvernig það þróaðist. D4 hafa dreipið. Já, nokkuð þynga hérna. Hrókurinn þurfti að vakna til lífsins, biskup B4, hrókur C1 og C3 er komið. Og við sjáum hérna stöðuna Hjörvar, var með 4 hálan, hann er komin í 5 hálan. Hann er sendur með 5 vininga eftir þessa skák og Vignir 4 hálan. En það sem að Vignir það er að gæðla við að hann geti lagt Hjörvar í næstu umferð og þá náð honum. En þá þarf Vignir reyndar að treysta það að Hannes vinni ekki báða sína skákir. Hann átti Þröst og Braga sem er alls ekki auðveldir skákir. Og svo getum við getum ekki útiloka hérna. Nei, hann er svona aldrei klúður, ég veit ekki eins og hvernig Hvítar á að reyna eitthvað hérna. En allt í lagi, þannig að þetta fer nú bara að skýrast þessi umferð. Já, skákina sem skipta máli, þeim er lokið. Eitthvað af einhverjast hægur Guðmundar reyndar hérna. Þessi drókn B4 og leikarittur E7. Biskup G3, hrókur B8, valdarætta BP, hrókur D2, drókning E8, fyrirlega tilfæstur í þessari skák. Hérna kemur G5, biskup G3. Já, nú spilum við hvað þannig í C5, aðtekksóri leikur. Hér er svona þess að nýta sér slæma stöðu drókningarinnar. Það er þess að aðtuga eitt. Já, og nú vill svo til að mótið fer í smá pásu hjá okkur. 28.9. þá fram einhverju viðburðir í húsinu þarna, keppnishúsinu á Selfossi. Þannig við höldum áfram helgina og það var að fyrsta æsispennandi skák milli Hjörvars og Vignis í 8. umferðinni. Hannes keppið við Þröst. Það er viðureign sem að þeir hafa marga heildina háð, þannig að Hannes getur ekki bókað neitt þar.
En já, þetta eru það tvær viðureignir sem við munum flestra augum munum beinast að í 8. umferðinni. Svo lokaumferðinni þá var það Hilmir og Hjörvar, Vignir, Alexander Oliver og Bragi gegn Hannesi. Þannig að þetta verður mjög bara mögulega. Já, ekki nema hér á að vera stuði, þá verður alveg möguleikar einvígi. Til dæmis ef Vignir vinnur eða jafntefli þá er það ansi líklegt. Þannig að sjáum hvað setur. Ég er náttúrulega eiginlega búinn að bóka sigur í Hannesi hérna. Hvítur leikur undir A3 sem að lógísku leikur ekki fara A5, bara hvað breytist eitthvað hér, ég átta mig ekki á þessu, þetta er ekki ennþá unnið. Já, nú get ég leikið hérna, já, nú opnaðist A2-reiturinn. Ég átta mig ekki á því. Já, ok. Þannig að nú er þá líklega ég vil kannski bóka þetta alveg strax, eða hvað. Þannig að þá þarf ég líklega að hafa biskupinn þannig að hann geti annarkvort sótt beint hérna að, eða þá hann valdar þetta peð og er tilbúinn að fara á ESU ef með þar. Já, þessu kannski ekki alveg bóka. Ég held að þetta væri eitthvað ógeð hérna, en fyrst að náriðt er A2 hérna, þá er kannski að bjarga sér svona í að berjast. Þannig að við skulum ekki bóka sigur í Hannesi. Það breytir málinu töluvert á ef það fer þannig, þá Hannes er aldrei að fara að tapa þessu. Hann skoði hafa það. En ef hann missir þetta í jafntefli, þá er Hjörvar náttúrulega með vinningsforskot. Já, þetta nú er, hvað segir mér hér? Hafinn er leikur Liverpool og Villarreal. Þá vantar enginn að horfa á útsendingu eða hvað? Hannes ætlar að reyna að vinna, akkur er ekki komin úrslit hjá Hjörvari og Héðni. Jú, hann er komið þau. Já, þetta fjara einhvern veginn vel að furðulegt. Eftir að byggja þess að líklega vitleysa hérna. Verður að líka rittur F1. Því hér er bara tablið opnast fyrir svartan. Sérstaklega þetta er bara F7. Nú er þetta komið þannig að það er einn 3 menn and a little lady. 3 menn á peð hérna sem að sækja hvítum. Það er allir mennir einhvern veginn út í hafsauga. Enginn að verjast. Og kannski ekki skrítið að hvítur komið engu vörnum við hérna. Mát í 2 leikjum. Þú getur leikið G3 í drepa máta. Eða þú getur leikið kongur H3, þá máta ég 1 leik strax. Eða þú getur fara HR og þá máta ég 2 leikjum hér. Já. Hann Guðmundur C5, hann gerði það. Vantar að D5 núna. Allt hefur svarta staðan að lifna við. Úr nánast engu. Sko. Þröstur og Bragi okkar, Þorfinnsson. Sitja enn að tabli hér og getur bara H5 vantarlega. Og Þröstur með svona þægilega betra en spurning hvort það dugi til.
peðastæðir honum í hag en það kannski búið til annarkvort frípeð eða færi. Það má kannski henda þessu peði hérna framlíða stundir. En alltaf auðvitað að tefla Hvítt, það getur farið að opna línuna, leikið H6, laga kóngina aðeins, svartar eiginlega svona alveg mótspilslaus. En þessi skák kannski hefur enga sérstaka þýðingu fyrir toppbaráttuna. Þröstur lagar aðeins mótið svona fyrir 4 vinninga. Já, hann vinnur. Bragi, já, undir pari á þessu móti, klárlega. Já, Gummi og kannski smá séns. Hann reyndar eftir að tefla við Héðinn með svörtu en hann har kannski alveg svipaðan séns og Vignir þannig séð. Bragi búinn að bjóða þessi drottningakaup áður í skákinni þannig að ég tel nokkuð ljóst að Þröstur hafnaði þeim aftur annarkvort hér eða þá hingað. Hvítareitt. Tíminn hjá þeim 12 mínútur hjá Þresti, 1:40 hjá Braga, það var ekki hér aftur eins og áðan að reyna að hanga á þessu. Mér sýnist Guðmundur vera að taka yfirhundina hérna á móti Alexander Oliver. En einbeitum okkur hér að einbeitum okkur að Hannesi. Var þessi síþrúleikur þá einhvers konar mistök? Missar hann af því að A3 eiginlega bjarga málinu? Málið sko þessi menn hérna standa alveg þokkalega, þú veist, halda þessu peði og spurning hvort hann ekki bara bæta stöðun eitthvað með því að peðum hérna. Hann er kannski mista því að eftir A3 og þá getur hann ekki að leikja biskup af. Hann hefur haldið að hann var að halda honum hérna fá unni endadafl en nú getur Hvítur drepið og færi hann A2 sem var ekki til á hann sem haldar hrókinu og þá er þetta allt ennur staða. Við sjáum til dæmis og dæmis ég tekið að hérna eitthvað svona að Hvítur er með svo mikið hald hérna. Spurning hvort það megi þetta er alveg síslakar á Hvítan hérna. Riddara getur verið góður með stöðum þannig að Hannes vildi ekki fara í þetta. Hann var hérna fara biskupinn á D6 sem hann gerði og þá tapar hann svo C-tröppi sem að virðist hafa verið óþarfi. Ákveður að búið til frípið á hálínunni. Það er dreppi og hann nýtir H4. Já, spurning hvort að Hannes að skreika fótur hérna. Fór úr því að tefla Alfa Zero ég veit ekki hvað. Já, spurning hvort að besta tefniska sé eitthvað svona manúvering hér og koma hróknum yfir.
þá er spurning hvort að hann sé hreinlega búinn að klúra þessu sko. Ok, við erum komin í 43. leik. 43. leik. Það er 39. þegar að ná tímarkunum hérna. Ok, við höfum Þröst og Braga, hún er svona kannski mest spennandi. Við höfum taka hérna aðra pásu. Þetta verður svona, kem hérna inn og út í lokin. Flestum skákum lokið sem að skipta máli en kannski helst, já, við fylgjast með hérna lokum hjá Hannesi. Hinkarum eftir því, en tökum smá pásu núna aftur.
Bendir allt til þess að ég hafi verið og fljótur á mér. Bóka Sigur Hannesar. Við sjáum það þarna í mynd bak við Þröst og Braga. Ég er ennþá á því að Þröstur eigi líklega að vinna þessa skák. Einhverjum möguleikar fyrir Braga að hanga á þessu, en ég held að möguleikar Þrastar séu betri. Guðmundur er peði undir í stöðunni, en hótar að vinna þetta allt tilbaka. Sem að Hrókur hér er svarað með biskutur með B4 og þessu er Ronny. Spurning ef við höldum okkur að vera fast, ég bara kongur H2. Við sjáum Hannes og Hilmi, það er eitthvað að misa hérna hjá Hannesi með aðan. Nú er hann peð undir. Allt hérna komið haldi í hvítu stöðuna sko. Hann getur farið að labba með kóngin hérna til að stoppa peði. Rittarinn að valda hér, en ef við drefum þá þurfum að skipta upp, þá fellur þetta. Þannig að hér hafa voru mistök hjá Hannesi og þetta hefur gríðarlega áhrif á töfluna, því að nú er Hjörvarsteinn komið með vinningsforskot. Þannig að Vignir, Guðmundur og Hannes verða núna vinningi aftur í keðinni. Nei, ekki Hjörvari. Þannig að þetta veltur rosalega mikið á skákinni Vignir gegn Hjörvari. Þannig að í 8. umferð þá var Guðmundur Braga. Bragi svona, ekki átt sitt besta mót. Þannig að Bragi vinnur þar og Vignir vinnur Hjörvar. Þá erum við með 3 eftir á jafna. Guðmund, Hjörvar og Vigni. Og þá verður að loka að fyrir þessi spennandi. Þá verður Héður og Guðmundur, Vignir, Alexander Óliver og Heilmir Freyr og Hjörvar. Og klárt að Vignir á þá léttasta prógrami ef hægt er að tala um það. Hvíta Alexander Óliver. Þannig að þetta verður úrslitaskák á morgun. Vignir þarf að vinna. Og í raun, þú veist, getur hann lagt allt í sölunara því að hann á ekki lengur sem stórmeistar áfaka. Þannig að það skiptir hann enga máli þótt hann tapi. Hann er bara að fara eftir Íslandsmótið, þá er hann að fara að reyna að sækja þessi áfaka erlendis. Af því það er mikilvægt að ná því fyrir 30. júní, þá breytast reglunar. Á þann vegi að síðasta áfengi þarf að vera úr opnum móti sem er mun erfiðara. Þannig að þú getur ekki stýrt hvað andstæðinga þú færir, þannig að það getur verið og lendir í því að tefla nógu vel en fá ekki nógu marga titilhafa, fá ekki nógu marga þjóðlönd og svo framvegis. Það eru allt saman forvitnilegt. Hannes á alltaf mikið tíma eftir og maður setur spurningamerki við það hvort hann hafi flýtt sér mikið hérna þegar hann leik 7-3. Hvað ætti mikil tími í það? 27 mínútur eftir. Og þetta er 40. leikurinn. Hann leikur þessu bara 30 sekúndur cirka. Hann hefur bara ekki séð að aðþrú breytti stöðinu með riddari 7-3. Af því ef þú drepa núna þá tapar pesantablunum og átti ekki riddari A2 eða E2. Hann er bara að mista þessum. Já, hérna. Ok.
Ok, Bragi reynir að hanga á þessu. Guðmundur stendur betur en það nóg? Líklega sko. Veikpeð hérna, svo veikpeð hér. Getur annað veikpeð hérna. Aðeins betri kongur í svörtum. Nei, ég er náttúrulega að gleymi hérna Hannesi. Hann er ennþá með í þessu, hvað er hann með? Jafntefli, hann er samt einu vinnu ekki eftir, þannig að þegar ég fór yfir hérna lokaði fyrir áfram og þá náttúrulega er hann ennþá í færi að sjálfsögðu. Ef að Vignir vinnur Hjörvar þá er Hannes ennþá í færi. Þannig að við getum bætt honum við. Og þá þarf hann á jafntefli, hann má ekki fara að tapa þessu sko. Þetta er D2 leikurinn sem að Hilmir valdi hér og er alltaf vantur að spá í Hrókdurbrá fyrir Rittar C4 sem er það taflið svona fyrir ekki Já, Hilmir og Hannes eru þannig eiginlega jafnvel í meiri myndum en Þröstur og Bragi. Við skulum leyfa þeim að vera þannig og við bæta við bara hérna. Þetta er Hilmir, Hannes og svo Þröstur Bragi fyrir neðan. Og ég þarf að bregða mér að bæja stutt þessi texti má bara koma hér, hækka mér aðeins svona
Skákin heldur áfram hjá þeim. Altså hjá Hilmi og Hannesi. Hvernig svona þvinga framhald. Svo sem ekkert gestarviti hérna. Við fórum frá þessari stöðu hálfleik. Hilmi rittar að D2 kom H3, kóngur fór inn. Drepi kóngur G, kóngur E6. Hann hafa leikið G6 síðan sem er örugglega þokkalega leikur, bara koma og það er meira þess að tricks í þessu sko að hvort sem við skákum fyrst eða ekki kóngur F6 og heldur kom E5 og hvítrunur eða hvað er það ekki hún mannin þar sem að stóðum ekki frípeði þannig að smá trikkarna allt í einu hjá Hilmi. Hannes passa sér örugglega á því. Þröstuleikurinn hrókur G1 og hann getur bæði verið að spá í að fara með hrókinn hér og svo er hérna spurningunni hvernig Bragi valdar apeðið eftir hrókur G4 líka sækja bara þennan það ekki bara þá er nátt í eitthvað svona algjörði þess að við ígulmöntun geti ég bara komið með kóngin hér núna kóngur B6 og alltaf að fara að hinga halda peðið þannig halda sér fast þetta er þetta góð skák og þresti hann er að halda svona mjög góð kontról á stöðinni. Kíkjum aðeins á Alexander og Guðmund. Það sýnir sem að Guðmundi hafi miðað bara þokkalega vel áfram hérna. Spurning er ef við þurfum að hreyfa hennar riddar hérna hvernig til dæmis er endatabli bara beint. Gætu vissulega skáka D1 fyrst og drepa D1 og drepa D4 með skák, það er náttúrulega möguleiki. Það sé ekki best líka bara. Drepa hér, drepa D4. Eitthvað svona drepa hér. Það virkar nú ansi vanlegt og svart. Það er enda peð undir í stöðun sem er magna. En hér virðist ekkert geta að stoppa svartan held ég. Já, Guðmundur ætti að taka þetta, já, mikilvægt skák fyrir hann, þá heldur hann sér í séns að klára þetta.
Hannes núna eiginlega bara að berjast við að halda sér í séns sko. Og sjáu hér getur verið enn einn stór hættuleg taktíkin. Þetta er Hrókur C5, eigum við drepa D6. Förum hérna að sjá hvort við fá ekki á. Drepa D6 og Hrókur drepa C6, þá kemur G7 aftur. Stoppum P-ið ekki. Þannig að hér þyrfti hann að skjóti á eitthvað Hrókur G5 eða drepa D6. Segjum eitthvað svona, Hrókur á 2, drepið hér og Hrókur drepur og þetta hlýtur að vera. Jafntefli þó hvítur stendur nú eitthvað betur. Það getur hótað að fara hér og ef við þurfum með eða hróksleik hér þá getur við leikið kongu G4. Þetta nú kannski bara vinningssensor á Hilmi, segir mér þá. Þokkalega steipuskák-kyn. Meðan Bragi og Þröstur eru Hrókur D7, þá var hann vantanlega að gæla við það svara Hrókur G4 með einhvers konar biskupsleik. Þetta getur líka líklegast verið afleikur núna út af biskup E7 og við leitumst við að skáka hér og svo dráning hér í kjölfarið. Þetta er kannski bjarga okkur fyrir hotn með því að valda D5-reitin. En þetta er ekki það sem hvítur að leitast eftir. Hrókur D7 á síðasta leikurinn. Fyrir tíminn hjá Hannes, hann er komin í 32 mínútur, það er nóg eftir. Nú þarf Hannes aðeins að passa sig. Það var nú saga til næsta bæjar ef Hannes var að tapa þessu. Og eiginlega kókt bara sjálf úr þessari baráttu. Við skulum leyfa þess að lifa aðeins áfram hérna. Svona og já, stöðumyndir sem eru uppi hjá okkur er Hilmir gegn Hannesi.
Það er ennþá alltaf skákirnar í gangi. Allar 3 ár. Þessi, hún er að þróast eins og við heldum hérna eftir hrókur. Já, hann lék hrókur C5, já. Sem var líklega, já, svo sem afturlega ef hann sé hrókur G5 sem hann, já, hann getur byrjað á því náttúrulega, skákaði núna, fær peðið og þetta er komið svona. Hilmir er að reyna að vinna F-peð, ef hann vinnur það þá eru fína vinningslíkur. Þá fyrir hann hérna í kongur H2, hrókur F5, kom það ekki reyna, það kannski kemur út á 1. Þannig að hann skáka að fara H4, sem hann gerir hina leiðina, ok, fer í gegnum hana megin. Kongur G, kongur E7, kongur F1. Hvert er kongurinn að fara núna? En nú er þetta svolítið óþægt, nú er búin að binda hennar hrók svolítið við að valda hennar. Þetta veltir svolítið á sko leið að fer á stað eitthvað hvort við getum farið í mótspil, hvort það nægir til jafnteflis. Ef það gerir það ekki þá getum við nokkurn veginn komið kongnum og að réttum hérna áfram. Þá getum við farið að stríða honum. Nei, býtum við. Nei, ég sé þetta núna afsakið. Planið núna er einfallega að segja kongur hér. Það er kongur E2 og svo hrókur G5, G4, já. Þetta er planið. Býður hrókur G5. Já, þá reynir hann að fara hér meginn, ok. Græm ekkert á því. Hér, þá kemur bara hér. Það sá aftur reynir að hanga á þessar peði. Ok, ég er ekki búin að finna vinningsblæði eða til. Þannig að klárt að það er Hilmir sem er að reyna að vinna og Hannes að berjast fyrir í raun. Leikan hérna hrókur G5, já, það er komið. Hannes að berjast fyrir lífi sinu í toppbaráttunni. Fór úr því að vera með algjörða vinningsstöðu rétt á hann. Guðmundur reyna að keppa það að vera vinningi eftir Hjörvari og er hann ekki eitthvað búin að klúra hérna því að hvítur getur farið að leika G4, þá fara hann hérna krímriddara hér og snýst svolítið það hvort hann er að loka búðinu síðan hérna tímalega. Segjum bara til dæmis G4 og hérna dreppið og Petrubur, B4, kongur D3, getur hann ekki B3, hann má ekki drepa, og með þetta drepa og þetta er C2. Já, hérna er þetta spurning hvort þau eigum gegnumbrot eða ekki sko. Líklega ekki. Og við þurfum að passa okkur líka að hvítur fari ekki af stað, þannig að ef það hótar þess ekki, er þá hvítur ekki bara að fara að loka búðinni. Það liggur við að minnst að það sé að fjárhundan eins og hjá öllum bara. Þröstur hefur aðeins náð að reyna eitthvað hérna, drottning C4, hann er náð að vinna þetta peð á H7. Á hann er biskup G5, skemmtilegur, vinnur þetta peð. Og nú hóttar hann að leika hér. Ef við drepum, þá er þetta smá vandræði, við verðum eiginlega að fara til dæmis undir peði. Hérna, kemur hér. Og þá spurning hvernig þetta er, allt saman. Komst þetta ekkert áfram í augnablikinu. Við getum haldið lengi vel áfram með þessar skákir sko. Er hann að koma þessar kongi núna, sko hann hóttar að fara hér og þá inn og vinna peð sem hlýtur að vera vinningur. Hlýtur að vera vinningur og ef við skákum þá kemur hrókur hér. Við erum að fara tilbaka þá kemur kongi G4 eða ekki og við erum á seinir hérna eða hvað.
Hrókur H5. Já, það er ekki leikfröng. Hún tekst ekki undan peð. Þá getum ekki farið hér. I'm not succeeding in winning this pawn. Ég sé ekki raknavinningin, þetta fara lítið ansögu lúti og við kennum það. Þröstur allar innan á e-peðinu líka. Það verður vonast eftir ykkur svona framhaldi. Þessi leikur er lúmskur af því að hvítur getur allir tapa hérna ef hann er gráður á móti borði. Þannig að verður að eða leik í kongur A2. Getur kannski valda svona og reynda að hanga á þessu. En þá getur við drifað á C7. Og vinnst þetta? Ég veit það ekki. Bara veit það ekki sko. Það myndi halda það, hann tveim peðum yfir. En það þarf að virkja dótið. Þetta eru skemmtilega stöður og synda hérna. Ég hef ekki meiri tíma maður hefur til að fylgja setti núna, en hann er svo heimilfrið hérna áfram og þessa senu hér.
Hörru, áfram höldum við og sjá, hvernig fór þetta hérna? Hann náði einhvern veginn að manúvera sig hérna skáka og hrókur F5, nei hann er hrókur G5 hér, hrókur F, svo núna hrókur F5 og þá er þetta stóra spurningin og eina mikilvæga spurningin ef hann drepur hér, hvernig er endurtafli? Kóngur E5 tapar eftir kóngur G5, D5 F6 hérna drottning og svo með sér skák og drottning A er það ekki. Þannig að hann verður að fara hérna F7 F6, segjum F6 bara og við drepum og hér kóngur G4, ef kóngur E5 þá er það sama er það ekki. D4 við vekjum upp í lokin, hann vekur upp við skákum drottningar af. Hann verður annað hvort að hörfa eða leika D4 og við náum vantarlega að draðingjulegra sko. Ef við leikum D4 þá kemur kóngur hér. Þröstur og Bragi er að klára, með sín sett á raunni. Þröstur og Bragi er að klára, Þröstur vantar að raunni það. Kóngur B er það leikþröng. Já, hann geti ekki bara enda ekki að því að hérna búa til einhverja leikþröng. Hrókurinn er alveg fastur og endum á því að við komum kóngnum bara inn held ég og sækjum allt draslið. Svo þetta getur ekkert gert í því. Til vara getum við, þú veist, drepið þetta og verðum með 3 á einu sem er gólið. Það er Bragi nefndi ekki að bera sig í þessu. Fín skakið þresti. En svo er það spurning með Alexander Ólafur og Guðmund. Það sýnist mér nú Alexander Ólafur bara að vera að koma með fortressu. Mér sýnist þegar Guðmundur og Hannes bara báðu vera að klúra hérna dauðafæri á að vera vinninga, kannski ekki dauðafæri en hann við það að vera vinningi eftir Hjörvari, þá geta þær bundir vonu við það að Vignir leggja hann að velli og þá hefur átt möguleika á að jafnvel vera 4 eftir og jafnvel fyrir lokaumferð sem hefði verið magna. Það hefur verið að 3 ætla að stimpla sig út. Guðmundur Kjartansson, Hannes Lífar og Héðinn Steingrímsson. Þannig að nú eiginlega leikur ljóst fyrir að þetta er bara barátta milli Hjörvarsteins og Vignis. Hér er akkurat engin leið, ef kóngur er fyrir eitthvað þá getum við alltaf að leika kóngur D3 þess að milli getum við flakka fram og tilbaka með hennar rittara. F5 getur aldrei verið gott, við bara drepum þannig að ja, þetta er steindu tjættefli þetta veldur allt já. Spyrjum hvort að Hannes ná að hanga á þessu hann er að hugsa máli vantanlega að reikna þetta percentafl. Þetta er ótrúlegt en eiginlega já, þú veist eins vel og Hannes teldi hérna miðbyggsjákarinnar þá ég veit ekki, eitthvað fljótverðni þannig að hafa hinum megin þetta er steindu þetta fyrir Alexander, þetta er bara spurning með Hilmi Hannes Þröstur og Bragi eru farnir properties Já, Hannes er að reikna hvort að megi drepa F5, ég held að megi ekki gera það. Já, og það sem að vantaði inn í þessu umræðu hjá okkur hérna er að við triangulerum einhvern veginn, svona komum við G5. Ef D4 þá komum við að beðið og svartur endar alltaf að þurfa að íta þessu beðið hérna, þá sækjum við það. Og drepur hér. Og ég segi bara, ég veit ekki hvað best hérna
fljótu inn F4, mjög mikilvægt hérna ef gangi G4 F3, þannig að hann næri ekkert að vera utan í peðinu og ef hann fara þar hér þá getur við drepið og þá skiptir andspannið engu máli að því við eigum hérna þótt hann sé með andspannið hérna þá eigum við auka peð, þannig að leiðum við náum hérna peðinu og hingað og þá ef við ættum ekki F-peð þá væri kongur F6 patt en nú leikum við bara F-peðinu og kongur E7 unnur, þannig að auka peði telur hérna tvípeði, og tvípeði er ekki alltaf slæm og þannig að hann er smá vantarlega ekki drepa þetta en þá tapar hann F-peðinu og hann er búinn að því og þá var þetta bara held ég spurning tækni fyrir Hilmi. Já, við komum aftur inn í þessa eftir, en hann stefnir við það að Hilmi sé að taka sigurinn hérna. Alexander Ólafur ætti að gera jafntefli, við gerum þetta upp á eftir.
Já, hér er hlaup fram og tilbaka. Þetta virðist vera hartnað búið. Leikur Rókur D3. Alexander Oliver og Guðmundur. Steindautt jafntefli. Við sjáum alltaf að kóngurinn kemur. Kemur kóngur D3. Og við eigum alltaf nóg að reyti fyrir riddarann, það er aldrei þetta. Dómin er alla þessa reyti. Þannig að það er aldrei leikfröng. Svarti kóngurinn kemst aldrei inn. Pössum að komast ekki hér með því að vera hér. Ef það verður hér, þá erum við hér. Gæti ykkur döðara. Og já, Hannes gefst upp. Hannes gefst upp. Eftir Rókur D3 og þetta er algjörlega magnað að við skoðum þetta stöðuna. Nú Hjörvar með 5 hálfan. Hannes búinn með þessa restinni, 1 hálfvinning eftir. Héðinn líka. Vigni 4 hálfan, eini sem var einhverja möguleika að ná Hjörvari. Og Guðmundur missið sinn séns. Stóð mjög vel í skákinu á hann en klúraði þessu. Þannig að þetta var, já, umferð glatar tækifæra, sérstaklega hjá Hannesi og Guðmundi. Og aðeins eitt jafntefli í umferðinni og það er skákinu sem er eina skákin sem er eftir. Alexander og Guðmundur. Já, við sjáum hérna hjá Hilmi að kóngurinn bara komast inn eða þetta var peði, þannig að þetta er alveg steinbúið. Ótrúlega viðsnúningur og klaufulegt hjá Hannesi hérna eftir að hafa telt frábæla í miðtaflinu. Missir hann þráðinn og leikur á sér. Hann er ekki aðlagast. Og alltaf þurfum við að tefla hérna eitthvað í botn sem það er ekki að tefla, það sé hver helvítið maður. Þetta er Steindautt. Þannig við ætlum að kalla þetta, þessi skák fyrir jafntefli. Og já, framöndan 2 daga pása. Það er menn safna vopnum fyrir lokaátökin og spennandi úrslitaviðureign milli Hjörvar Steins og Vignis Vatnars á laugardaginn. Og við fylgjumst með þá hefst klukkan 2. Og já, við sjáumst þá. Takk fyrir í dag.